Diyos maray na aga po mga tugang, matindog po kita para sa satong novena.
Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. The Lord is the strength of his people, the saving refuge of his anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper, do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth. O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you have made the sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostles, Saint Jude Thaddeus, before your altar in heaven above. This we ask of you, who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most holy apostle, Saint Jude Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies, has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you, to bring visible and speedy help where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be his will, help me to obtain from his kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession. Intercessions. Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints. Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayers to honor you in Saint Jude. Help those who are poor, who have no food or homes to seek work. Hear our prayers to honor you in Saint Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayers to honor you in Saint Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors, and to those who join with us in these prayers. Hear our prayers to honor you in Saint Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayers to honor you in Saint Jude. O glorious Apostle, Saint Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces he has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be your grateful devotee, until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus, and we shall be saved. Saint Jude, pray for us. And for all invoke your aid. Oratio Imperata. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban, inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan,
Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabotan as sinautob, an sa imong kabutan na atamanon ang kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo. Asin ngunya na mamatayan mina, an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ika mamomoto na ama, sa imo kami minahagad, nin kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, an sa mong mga namamutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tao. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapong nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamaibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamaibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamaibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamaibi mo kami. sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po. Sa liwat, Diyos Marina aga po mga tugang. Isabay po niya to nagkapirang intensyones sa satong Santa Misa. Pasasalamat dulot ni Mr. and Mrs. Marlon Obis and family for the gift of life of Fe Angeline, dulot kan Lauta family for all the blessings, dulot ni Marlon Rubis and family. Pasasalamat dulot kan Chan and De Vera family in honor of St. Jude, dulot ni Juan Sanchez Jr. and family. Pasasalamat dulot kan Kadag family. 60th birthday of Maria Eden, dulot ni Maria Eden A. Navera and family. 10th wedding anniversary of Mr. and Mrs. Joji Chamson and family. Pasasalamat dulot ni Mirna L. Loveres, Paula Marie Perillo and family. Thanksgiving and offer to St. Jude, dulot ni Jose Araya. Special na kahagadan for good spiritual, physical health, and safety of my family, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family. For spiritual guidance for Winthrop Francis and Angelica, dulot ni Sarong Anonymous. For the successful NCLEX examination of Yvette Manigbas, dulot kan Manigbas family. Special na kahagadan, dulot ni Judy Remilin Lee, Marlon Rubis and family, Rosa Tang Lee, Jacqueline Rose Tanyada, Joe Robertson Lee. Para sa kapaingaluan kan mga minasunod na kalag, Froilan, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family, Eduardo, dulot kan Mendoza family, Ruben, Leticia, dulot ni Lian Rico Obal, Elena, dulot ni Marites Astillero, Emmanuel,
dulot kan St. Jude Parish. Emmanuel, dulot kan Daughters of St. Jude. Emmanuel, dulot kan Esquivel family. Rosita, dulot ni Irenea Garing and family. Annalyn, dulot kan Lauta family. Shirley, Pedro, Oscar, Obet, Beth, dulot ni Julie. Death anniversary of Julito, dulot ni Dr. Jean A. Mirandilla and family. Lilia, Nelly, dulot ni Celestina Magdamit. Hill Jr., dulot ni Marlene Arsinue. Rigor, Arnel, dulot kan Medalya family. Diyos marina aga po mga tugang, matindog po ang gabos, asin awito na naawit sa pagpuon. Padya mag-awit sa pagurangan kita sa iyang naman. Pinapon maging banal, dilipon namin sa Diyos na sa tungkatubos. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, magayon na punan an aldaw sa lamesa kan kagurangnan. Si Jesus, iyo an patugmadan kan sa tuyang buhay. Asin si San Judas Tadeo, pirmi kitang dinadara pasiring ki Jesus. Punan ta ang selebrasyon sa pag-ako kan sa tong mga kasalan. Ika na sinugo sa pagpaumay kan mga nagsusulsul, kagurangnan maherak ka. kagurangnan mahera ka. Ika na nagdigdi sa pag-apod kan mga parakasala, Kristo maherak ka. Kristo mahera ka. Ika na nagtutukaw sa tuo kan Ama sa pagsurug sa mo, kagurangnan maherak ka. Kagurangnan mahera ka. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. O Diyos, nahuli kan paladan na apostoles, nagtugot na kami magmidbid kan sa imong ngaran. Huli kan mga pamibi ni San Judas Tadeo, kaugaying warasan na ansimbahan, danay na magtalubo sa bilang nin mga nagtutubod sa imo. Huli ki Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Lituria kantataramon.
Hinanyagon niya to an enot na babasahon. Ginuno sa ikadwang libro nin mga hadi. Kagwalong taon si Joaquim, kan siya magpuon nin paghadi. Asin tulong bulan siyang naghadi sa Jerusalem. Ang ngaran kan sa iyang ina, Nuesta, aki ni Elnatan, na taga Jerusalem. Maraot ang gibo niya sa mata nin kagurangnan. Arog man sana kan gibo kan sa iyang mga magurang. Kan panahon na iyan, ang mga soldados ni Nabucodonosor, hadi nin Babylonia, nakipaglaban tumang sa Jerusalem, asin ining syudad sa indang pinalibutan. Si Nabucodonosor nag-abot sa Jerusalem, kan pinagsasalakay ang syudad kan sa iyang mga soldados. Si Joaquim hadi nin Huda, kaibaan sa iyang ina mga ministro, mga prinsipe asin mga surugoon. Nagsuko sa hadi nin Babylonia, kaya nagis siyang bihag sa 8 taon nin sa iyang paghadi. Sinamsam ni Nabucodonosor ang gabos na kayamanan, kan harong nin kagurangnan, asin kan palasyo. Pinarasaan mga basong bulawan na pinagibo ni Solomon, hadi nin Israel, asin ibinugtak sa templo, siring sa sinabi nin kagurangnan. Dinara ni Nabucodonosor bilang mga bihag ang bilog na Jerusalem. Mga opisyal, patin soldados kan hukbo, 10,000 gabos. Siring man ang gabos na may katibayan sa pagpanday nin kahoy umital. Dainin tinada, kundi itong mga pinakadukha nin daga. Asin dinarang bihag sa Babylonia si Joaquim. An sa iyang ina, mga agom, mga surugoon, asin mga may pagkapangyarihan sa banwaan. Siring man dinarang bihag sa Babylonia, 7,000 mga lalaking paralaban, may 100 mga panday nin kahoy asin metal. Sindagabos makukusog, asin inandam sa pakilaban. Ibinugtak nakasalihid si Joaquim bilang hadi. Si Matanias na sa iyang amaon, alagad liniwat ang sa iyang ngaran sa Sidisiyas. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Huli sa kamurawayan nin sa imong ngaran, suruga kami. Huli sa kamurawayan nin sa imong ngaran, suruga kami. O Diyos, linaog kan mga paganoan sa imong pamana. Sa indang pinagbasang-basang, ang banal mong simbahan. Sa indang rinumpag ang Jerusalem. Ang bangkay kan sa imong mga surugoon, naging kakanonin mga gamgam, asin mga hayop sa daga. Huli sa kamurawayan nin sa imong ngaran, suruga kami. Ang sa indang dugo pinabulos siring sa tubig, sa palibot nin Jerusalem, dainin minalubong sa inda. Pinagmuda kami kan sa mong mga kanatad, pinagulog-ulog kan mga nasa palibot niyam. Sagkod no arin kagurangnan, ang kaanggutan mo sa mo. Huli sa kamurawayan nin sa imong ngaran, suruga kami. Tabangi kami, O Diyos, nin kaligtasan. Huli sa kamurawayan nin sa imong ngaran. Ligtasan kami asin patawadan sa mong mga kasalan. Huli kan sa imong ngaran. Huli sa kamurawayan nin sa imong ngaran, suruga kami. Ang pagrokyaw kan banal na ebanghelyo. Hallelujah, Hallelujah. Sabihin mo, O Diyos, nagdadamog ako sa mga katarang mo. Hallelujah, An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo, sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo, kagurangnan. Si Jesus nagsabi,
Bakong gabos na nagsasabing, kagurangnan, kagurangnan, makakalaog sa kahadean kan Dios. Kundi, kaipuhan, utubon an sakuyang, an kabutan kan sakuyang Ama sa langit. Sa aldaw na iyan, kadakol an masabi sa kong, kagurangnan, kagurangnan, kami nagtukdo sa ngaran mo, kami nagpalayas nin mga demonyo sa ngaran mo. Dangan sasabihon ko sa inda, dai ko kamo midbid, rumayo kamo sako, mga paragibo nin karatan. Ang naghihinanyog kaining sakuyang tataramon, asin nag-uutob ka iyan, makakabaing sa madunong na tawo na nagtugdok nin harong sa ibabaw nin gapo. Nag-uran, buminaha, kuminusog ang doros, hinampas ang harong, alagad da inagaba, huli ta pinatindog sa gapo. Asinan naghihinanyog kaining sakuyang tataramon, alagad da inag-uutob ka iyan, kabaing sa tawong lulong na nagtugdok nin harong sa ibabaw nin baybay. Nag-uran, buminaha, kuminusog ang doros, hinampas ang harong, asin nagaba. Nagaba asin narunot. Pakatapos kaining pagtukdo ni Jesus, ang mga tao nagngaralas sa saiyang katukduan, hulitas siya nagtutukdo na may otoridad. Bakong arog kan sa indang mga eskriba. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Ang buhay tapong mga tao garo harong. Our lives may be likened to houses. Asin oroal daw, ang trabaho ta, pakarhayon ang satuyang harong. Ang mga materyales na gamit ta sa pagtugdok kan satuyang harong, bakong semento o metal. Ang materyales are choices, are values, are priorities. Iyo ini ang mga nagtutugdok kan sa tuyang buhay nagaro harong. Ang mga pagtubod ta sa buhay, pwede tang sabihon na iyo an lanob kan harong. Ang sa tuyang mga relasyon, iyo an laob kan harong. Asinan sa tuyang daily habits, iyo an nakakapano kan bilog na harong. Pero ang mga harong po, asin ano man na building, ang pinaka-importanting parte po kaiyan, iyulugod ang parting da inahihiling. The most important part of the house or of the building is the part which is unseen. Arin, ang pundasyon, ang yaon sa irarom. And the gospel today is asking us, ano ang pundasyon kan sa imong harong? What is that foundation on which you build your house? Sabi ni Jesus sa Ebanghelyo tangon yan, igwada pong duwang klaseng builders, and we may be classified according to these two. The first type of builder is a wise builder. The second is a foolish builder. Ini pong duwang paratugdok, parehas na nagtugdok nin harong. From the outside, pag hiniling ang harong ninda, parehas magayon. Pero sabi ni Jesus, ang sukulan, kan tunay na magayon na harong, iyo pag nag-abot, ang bagyo. Pag nagbagyo, dyan nasusukol ang kapusugan kan sarong harong. Sabi ni Jesus, nag-uran, buminaha, hinampas kan duros, nagkusog ang duros, hinampas ang mga harong, asin an saro nagaba. Saro sana sa duwang harong an natada. Hapot, anong pinagkaiba kan duwang harong? What made the difference? Bako po ang kagayunan o kadakulaan kan harong?
Imbes, sabi ni Jesus, ang pundasyon. The foolish builder builds on sand, but the wise builder builds